Parjhâlânan. Bânnya' sè macet, maso' èproses, abâ' ènte' bâgi binè, ènte' bâgi pal, la neng-enneng. Iyâ ta' ajhâr, ta' praktek kadâ'. Macet terros ta' taon, ta' angghuy ngotos aopa kan sanèka. Jadi, dua ilmu nèka wajib, wajib èkalako, wajib èkaonèngè tor ngartè. Syariat bân ilmu hakikat nèka wajib. Ini tènèng pegghâ' sè empa' macem. Dâ' masih maksud tènèng pegghâ' kodhu nyambhung kabbhi. Orèng alako ilmu hakikat malolo sala, alako syariat malolo sala, kodhu padâ èkalako kabbhi. Ghânèka jâ. Coma orèng alako syariat malolo, hakikat ta' tao. Dhusa, dhusa rajâ kènè' è budi. Jadi, pangajian-pangajian sebagian pas tasawuf jâ, yâ, karo sesat. Pangajian ilmu tasawuf nèka mabhendher bhâjâng sè lèma' bâkto. Ajâgâ kènè' ka segala-galana. Bânnè bhâdhân nyalata. Wa ma ahsana qaulul qail, ukhadiru fi mahabbatikum bi ruhi wa arkabu bahrakum imma wa imma, wa asuqu kulla fajjin hawakum, wa asyrabu ka'sakum law kana summan, wa la asgha ila ma qad nahani, wa li udhunun udzali summa. Ukhadiru wal khawatiri hawakum, wa atlubu fi ridhakum aban wa umma. Nèka dhâbuna syair. Dâ' maka sempurna. Ukhadiru bi mahabbatikum bi ruhi. Adhân kaulâ pokon nganceppaghi lantaran cinta dâ' ka Allah Ta'ala, mengorbannaghi jiwa. Ta' tako' parjhâlânan dhâng sabhârâng, dâ' remma abâ' sè ètemmo, pokon maju terros, ca' Madhurâ. Wa asluku kulla fajjin fi hawakum. Lèbât kaulâ nèlem jhâlân-jhâlân sè ta' nyaman, kaangghuy matè'è kacintaan, kacintaan salaènna Allah Ta'ala wa Rasulih. Wa asyrabu ka'sakum law kana summan. Adhân dhâng bhârâng, dhâng bhârâng sè anu pokon ètemmo, sanajjhân èkapatè ca'-oca'an. Wa la asgha ila ma qad nahani. Sèra bhâi lang-lang ta' endâ' ghulâ lang-lang. Pokon maju terros. Ta' Madhurâ sanèka. Wa li udhunun udzali summa. Engko' bânnè ta' ngèdhing, ngèdhing, kabbhi nyala'aghi ka engko', engko' ta' ngèdhing, ta' ngèdhing. Masa nèka, sabâb bâng-sèbâng manossa nèka. Manossa makè ngalem ta' tao aberri' sowarghâ, nyalè ta' tao aberri' naraka. Ini kodhu pategas. Alako sala nyaman, ta' nyaman èkaandi' dhibi', alako bhendher nyaman èkaandi' dhibi'. Buktèyaghi, pasal. Itu jhâ' tè'-dântè'an sèra, sampèyan. Ta' osa ghân neng akhèrat, neng alam dhunnya alako sala pon ta' nyaman. Napa polè neng akhèrat. Alako bhendher, rassa'aghi nyaman, napa polè neng akhèrat. Jhâ' tè'-dântè'an. Ukhadiru bil hawadiri bi hawakum. Dhâddhi, ghulâ rang-sabhârâng sè ganggu ka abâ', pokon ghulâ maju terros wa atlubu fi ridhakum aban wa ummi. Artèna jhâ' mandhun makè rèng towa, rèng towa duwâ' nyala'aghi, pokon ko' maju terros. Sè pentèng ko' ta' la nyala. Nèka bhândhân. Nèka kodhu tekad. Sabâb orèng nyemma' ka Allah Ta'ala wa Rasulih nèka. Dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam è sèttong hadis, bhâkal èsala'aghi tarètan, ana', binè, tatangghâ, bhâkal nyala'aghi. Jhâ' tako' sampèyan. Ngastètè jhâ' la nyala. Wa amma tasawwuru masailihi, wallahu a'lam. Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatuhu husnul khitami, wa qina ma qasana min khataya kal jisami. Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatuhu husnul khitami, wa qina ma qasana من عطاياك الجسام. رب فاجعل ملتمانا ويطول حسن الختام، وأتنا ما قد سألنا.